Hai teman-teman, good morning, selamat pagi. Mimi di sini bersama Coki. Ayo Coki, sapa teman-temannya. Halo teman-teman. Sebelum kita mulai belajar, jangan lupa ya teman-teman, ditekan tombol subscribe di bawah ini. Dan ditekan juga ya loncengnya. Sudah? Wah, terima kasih. Yuk kita mulai belajar. Video Mimi kali ini tentang hewan-hewan yang ada di seluruh dunia ini. Nah, ayo, siapa yang tahu? Coki, itu hewan apa? Apa? Coki apa? Oh, kamu benar. Coki adalah hewan berjenis kucing. Apa? Kucing. Wah, kamu benar. Coki adalah kucing. Nah, selanjutnya ini, ayo apa? Hewan apa yang badannya besar, ada belalainya? Ayo apa? Ada yang tahu? Itu hewan apa? Apa? Wah, kamu hebat! Iya, ini adalah gajah. Apa? Gajah. Wah, kamu hebat. Ini adalah gajah. Nah, selanjutnya hewan apa yang bisa terbang? Ayo yang punya sayap, itu hewan apa? Hewan apa, Coki? Hewan apa? Coki pintar. Benar, itu adalah burung. Apa? Burung. Ayo kita ulangi. Apa? Burung. Wah, kalian hebat. Coki juga pintar. Itu adalah burung. Gimana kalau dengan hewan yang ini? Yang tiap pagi dia akan berkokok. Ayo, hewan apa yang berkokok? Apa? Coki bisa jawab. Apa hewan berkokok apa? Apa? Wah, kalian pintar. Benar. Itu adalah ayam. Ayam adalah hewan yang berkokok. Selanjutnya, ayo, hewan apa yang banyak bulunya? Sama seperti kucing, dia juga berbulu. Apa coba yang gambar ini? Apa nama hewannya? Ada yang tahu? Coki tahu nggak? Itu hewan apa? Tahu nggak? Teman-teman ada yang tahu? Wah, kalian semua pintar. Benar, ini adalah monyet. Apa? Monyet. Wah, terima kasih teman-teman. Kali ini kita belajar hewannya cukup sampai di sini. Nanti Mimi dan Coki akan lanjutkan lagi di video berikutnya. Jangan lupa ditunggu ya dan ditonton video Mimi dan Coki. Sampai jumpa teman-teman. Dadah.